Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim, "Wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Al-qail, "Tanakahu tanasalu, fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah," wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para alim, para kiai, tokoh masyarakat, undangan sadhâjâ sè sanget kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è lagghu samangkèn dân kaulâ bi' panjhennengngan ghi' èparèngè sehat, sehingga bisa ngèstowaghi undangan Bapak Ada Basuki dalam rangka nyalameddhân putrinya sè anyama Rinda Desi Ramadhani, sè ampon lastarè akad nikah sareng orèng lakè' anyama Muhammad Rudi Pangestu. Ngatorè panjhennengngan, Pak Basuki ka'dinto, mohon doanya, moga-moga pernikahan ka'dinto asareng ridhona Allah, dhâddhi pernikahan sè barokah, dhâddhi pernikahan sè pertama untuk yang terakhir. Artèna, dhâr ta' marè padhâ polè ka rèng seppona, intin sanèka. Sakonè' mator, abinè nèka ghâmpang, Pak, ghi. Sè berrâ' nèka tanggung jawabbhâ. Karna orèng bilâ abinè nèka ètuntut ayat, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jâgâ bâ'en kabbhi rèng lakè' bi' kalowargana bâ'en dhâri apoy naraka. San pon adhungngèng neng naraka nèka merasa terbebani rassana, Pak, ghi. Merasa terbebani. Empon jhâ' sanèka. Sè penting orèng nèka mon pon abinè bisa membagi waktu. Bâktona alako, torè alako. Bâktona ibâdâ, torè ibâdâ. Sanèka, Pak, ghi. Karna alako ta' èbhârengngè ibâdâ, kaberkadhânna korang, Pak. Ibâdâ malolo mon ta' alako, mon entar kolemman ollè kamma, Pak. Nah, dhâddhi Islam jhâ' masella. Sè penting bâktona alako, torè alako, bâktona ibâdâ, torè ibâdâ. Alako ta' èbhârengngè ibâdâ, kaberkadhânna korang. Ibâdâ malolo mon ta' alako, can ghi' bhuru, mon entar kolemman ollè kamma, Pak. Sanèka, dhimèn akaèt ghulâ, pacakang alako. Ghi, pacakang alako, jhâ' ènthèng ka ibâdâ. Coma, pada kenyataanna, Pak, orèng ka'dinto kadhâng lebbi berrâ' ka lako, ta' jarang mengabaikan ibâdâ. Ghi ghulâ sadar, orèng nèka kan mandheng rejekkè coma bâdâ è sabâ. Orèng mandheng rejekkè coma bâdâ è tegghâl. Orèng mandheng rejekkè coma bâdâ è pasar, bâdâ è kantor. Coba pèkkèr los-alos. Cangkolang ghi, Pak, ghi? Mon pas sè ngakan nambu andi' sabâ, andi' tegghâl, nambu alako ka kantor, kan matè tarètan ghulâ kanto sè ta' andi' sabâ, sè ta' andi' tegghâl. Ternyata, tarètan, dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." È langngè' nèka bâdâ rejekkèna kaulâ panjhennengngan sè èjhânjhiyaghi bi' Allah. Sanèka. Ternyata salama nèka solat bi' panjhennengngan coma dianggep sebatas kewajiban, mon ta' abhâjâng dhusa, mon ta' abhâjâng bhâkal maso' naraka. Ternyata rahasiana solat ka'dinto sarana kaangghuy matoron rejekkè sè bâdâ è langngè', Pak. Sanèka. Panjhennengngan ta' aromasa jhâ' mon andi' rejekkè dhâri langngè'. Mon terro aromasa torè, Pak, ma'lè asokkor panjhennengngan ka Allah, ghi. Jawab, ghi, Pak, ghi. Mènga sè ta' mana ngajhi mènè, Pak, ghi. Jawab, sè ghâbây kolemman apa ghi' ta' nemmo mènè, Pak, ghi. Torè, Pak, ma'lè sabung kaulâ soalla ghi' terros ka Narokan, ghi, Pak, ka Dhisa Gendhi'. Ngèrèng. Tarètan kaulâ sè sami molja, sampèyan dân kaulâ bi' panjhennengngan ma'lè asokkor ka Allah. Rokon rèng Ghâlintongan nè napa, Pak? Jhâ' rang-larang ghâllu, jhâ' dâ-modâ ghâllu, Pak. Coba, Pak. Napa, Pak? Grendel, ghi? Ma'lè kasmarè. Règhâna 10.000, saompamana. Coba pèkkèr. Karna orèng nèka mon ka roko' ta' parètongan, lho, Pak. Ta' padâ bi' sampèyan nyombhângnga ka masjid. Tanto panjhennengngan nyarè pèssè sè palèng kènè', kan? Èngghi napa bhunten, Pak? Karna panjhennengngan termotivasi ikhlas. Komo' colon mon soro ngoca' ikhlas. Sè pentèng ikhlas. Jhâ' rèng ghun 1.000 sapa sè ta' ikhlas, Pak? Jhâ' rèng nemmo ta' pèrak èlang ta' sossa. Yâ kadhâng bi' sè narèma amal, du'ana lanjhâng ghâllu kadhâng. Yâ, enta laghi 1.000, du'ana karo cè' lanjhâng, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Parjhâlânanna panjhennengngan dhâri èpasalamet bi' Allah, dhâri ghântèan sè lebbi rajâ. Kadhâng ghi' sè embu', "Rabbana atina fid dunya hasanah." Pèssèna sè enta laghi èsarè ghi' ta' ètemmo, du'a ta' marè ghi', Pak, nèka. Kan ta' imbang nèka. Tapè sampèyan mon mellè roko' kan ta' parètongan. Coba, mangkèn mon ghân 10.000, aroko' pon ngokor biyasa, saarè samalem ngabi' du pak. Kan berarti 20.000 saarè samalem, Pak. Èngghi napa bhunten? 20.000. San 10 arè, kan 200, Pak. San sabulân, 600. San 10 bulân, 6 juta. Coba ollè ka'emma sampèyan, Pak. Ghânèka sampèyan abhâjâng ghun ngala' sè nyaman, Pak. Jhâ' sakèng betul-betul èmaknaè bân dijiwai, bânnè ghun nga' nèka sè bâgi ka ghulâ bi' sampèyan, Pak. Nah, mangkana dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka." Soro yâ binèna bâ'en bi' ana'na bâ'en asholat. Bân sabbhâr ngadhebbhi parènta sholat. Coba pèkkèr polè, Pak. Kaulâ nèka kèyaè sè atanè. Ghi, sampèyan mon ajhâr nyèttèk kopi, ajhâr ka ghulâ. Ongghuwân, mon ta' parcajâ, sampèyan ka bengko. Bilâ sè ka bengko sampèyan. Atanè ghulâ, Pak. Ghulâ kèyaè kan ta' ro'-noro' tik-politik, Pak, ghi. Ta' dhâddhiyân tim sukses ghulâ, ten. Pas dhâddhi kèyaè ta' ro'-noro'an sè nga' nèka, para' dhâddhi bis-cabis, ta' notot, ten, Pak, nèka. Ghi. Bilâ alako ghulâ, Pak, ghi. Nah, atanè ghulâ. Pon ngèrèng pèkkèr. Ghulâ mon alako, Pak, ghulâ kan kol 6 morok santrè, ghi, Pak, ghân 5.30. Karna kana' 5.30 nèka ghâbây persiapan sekolah MTS sè aliyah-aliyah compo'. Ghulâ kol 7 ka Tegal, ngokor ghulâ pon malè ta' ruwet, sampèyan. Kol 11 palèman ghulâ, Pak. Kan berarti ghulâ alako 5 jam. Malah mon rèng Ghâlintongan kadhâng ngadhârâ sampè' 6 malem, kan berarti non-stop. Ghi, Pak, ghi? Ta' jhârâng, kan? Nah, coba ngala' sè 5 jam bhâi, pon. Anapa mon sè 5 jam nèka ma' sobung hubunganna bi' sabbhâr? Mon asholat ngabâs model tarètan ghulâ ka'dinto, èabâssaghi bi' ghulâ, insyaallah palèng abit abhâjâng 3 mennit marè bi' pasangan salèbbhâr, ghi. Laèn èabâssaghi bi' ghulâ, Pak. Èngghi. Coba, tapè anapa Allah nèka ka parènta sholat sè ghun 3 mennit marè bi' pasangan salèbbhâr, bi' Allah èpakon sabbhâr? Ngèrèng, Pak, pèkkèr, Pak. Ma'lè cerdas, Pak. Din mon urusan koleman apa can biyan ngajhi kadhâ' nèka, Pak, ghi. Tarètan bhendher 3 mennit, Pak, ghi. Tapè panjhennengngan bisa asholat sè 3 mennit nèka, sèttong panjhennengngan mosona nèka kodhu aperrang bi' napso. Orèng nèka bânnya' mengabaikan napso, lebbi berrâ' ètèmbhâng, padahal napso ka'dinto andi' kakowadhân 70 kalè sètan, Pak. Mon ta' parcajâ sampèyan, jhâ' mon napso jahatan bi' sètan, kan bâdâ rèng lakè' saporana ta' patè ngampèr ka rèng binè' kassa', Pak. Èngghi, ta' tertarik ka rèng binè', ghi. Rèng binè' soro adhândhân, pon, paseksi, ngangghuy model you can see, pokokna sisi malona, pon, ghi. Soro aghudhâ rèng lakè' sè dâ' napsona, ta' aghâlluno èbâr, èngghi napa bhunten, Pak? Tapè coba bâgi ka sè santa' napsona, ta' osa sètan, pon. Cokop sè santa' napsona, ta' osa adhândhân. Bâgi ka rèng sè santa' napsona, kor la atabu' dhâddhi, tan-tarètan. Nah, maaf, kaulâ bukan diskriminatif, tapè kaulâ aberri' ghâmbhârân, kan. Èngghi napa bhunten? Nèka jahadda sètan. Abâ' napa? Napso. Nèka bânnè ghun panjhennengngan, makè ghulâ sanèka kèya. Bâ, makè kèyaè mon urusan nga' nèka sobung sè paèbâr, Pak. Bâ, karna rèng lakè' andi' parasaan satu takkan kurang, 1000 takkan lebih. Andi' binè sèttong nèka songghun cokop, tapè jhâ' sakèng bâdâ rèng matabâr kan ta' nolak. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten, Pak? Nah, rèng binè' sè ta' setuju. Karna rèng binè' ta' ma' nyaè, ta' rèng biyasa, andi' parasaan kalompang ka buwâna randu. Èkettè' sapè ron-toronan, jân. Ta' ghâmpang ka rèng èmadu, sakè' atè on-laonan, jân. Kènè' sè matadâ'ân HP kènè', Pak, nèka. Ngartè ka bhunten ghulâ mèyan, Pak? Ngartè napa bhunten? Tor mon ta' ngartè ghulâ ambu ghulâ nèka. Ndak ghunana apa-apa ghulâ nèka. Torè, sharing ghi, Pak, ghi. Sharing, salang paènga'. Mon ghulâ sala, jhâ' ghâdhungngèng, lho. Ghi. Mèyan mon adhungngèngan salan ghulâ, berarti mèyan ta' nèser ka ghulâ. Mon ghulâ sala, paènga'. Makè kèyaè kan manossa. Nobody is perfect. Tidak ada manusia yang sempurna, Pak, kecuali Kanjeng Nabi. Mon anyama kèyaè, padâ bi' empèyan, padâ. Ghi. Nèka. Mon sala, paènga'. Ghulâ andi' konsep sanèka, Pak. Saghus-bhâghussa orèng pastè bâdâ jhubâ'ân, Pak. Sabâ' jhubâ'ân orèng pastè bâdâ bhâghussa. Mangkana atarètan atatangghâ mon terro mapan jhâ' pèra' ngabâs jhubâ'ân malolo, tapè abâs bhâghussa. Mangkana empèyan è papasa nèka malè tidak napa è dâlem atè tidak menanam kebencian. Karena kebencian nèka tidak bisa menerima kebenaran. Mon empèyan bâji' ka ghulâ, ghulâ makè ngocol hadis, ngocol ayat, empèyan pagghun ta' parcajâ, Pak. Karena kebencian. Empèyan è papasa nèka malè èlang jiwa kebencianna nèka. Ghulâ kadhâng mèkkèr, "Enga' sapa sètan?" can ghulâ, Pak. Mon neng è lukisan kan enga' coba ghuru sètan. Sangghuna ghulâ bi' empèyan sangat berpotensi dhâddhi sètan, Pak. Coba, ghulâ kan kèyaè. Can ustad ghi' bhuru pangasuh pondok pesantren. Huh, cè' berrit nèka, Pak. Enga' sala ulama dâ' remma san kèdhing nèka, Pak. Èngghi. Ghulâ Al-Mukarram kèyaè. Ghulâ bâji' ka panjhennengngan ollè napa bhunten, Pak? Kan ta' ollè makè kèyaè. Dhâddhi mon ghulâ bâji' ka panjhennengngan, empèyan mon terro onèng sètan, ghi' enga' ghulâ nèka sètan. Èngghi. Ghi' sabhâligghâ empèyan bâji' ka ghulâ, ta' menghargai ka ghulâ, empèyan, èngghi enga' empèyan ghânèka sètan. Jadi manusia itu sangat berpotensi untuk menjadi setan. Paham? Torèna, ya, los-alos empèyan ngalem, Bapak, ghi. Tarètan ghulâ sè samè molja, mangkana napso nèka andi' kakowadhân 70 kalè sètan. Nomer 2, moso rèng abhâjâng, sètan, Pak. Sètan. Napa polè ngadhebbhin solat sobbhu, Pak, ghi? Caèpon ma'rèpat ghulâ bi' panjhennengngan nèka èkemmi'in bi' sètan, kopèng èkemmi'in. Aslina ngèrèng sadar, Pak. È atè ghulâ panjhennengngan nèka ada dua bisikan. Èngghi, ada dua bisikan, èngghi. Sèttong ka'dinto bisikan malaèkat, nèka ngajhâk bhâghus ka panjhennengngan, Pak. Kèng karna sampèyan ta' kowat ngatasè nèka napsona, sehingga panjhennengngan ta' kowat. Coba jujur, ghi, Pak, cangkolang saporana ghulâ. Panjhennengngan nèka sobbhu terutama, pon. Panjhennengngan pastè mèreng adzan nèka, Pak. Malaèkat sè nyèddhung. Lha, pas duwâ' bisikan sètan nèka. Mangkana hidup nèka sampon enga' nèka ujian bukan tujuan. Mon sampèyan nyarè bhunga, jhâ' nyarè bhunga neng è dhunnya, ta' abadi, relatif. Ghi, padâ bi' orèng abinè mon karna latar belakang raddhin, raddhin relatif, raddhin ta' selamanya. Sala aromat bi' rèng binè' ta' raddhin. Ta' pèra' mon ghi' nyar-anyaran, sè ngangghuy mèrah pipi, sidu, lipstik, dhi' ana' sèttong la ta' bâbirân. Kadhâng mon neng lintongan sè lerwet lako la pèra' atangko. Sampèyan dhi' pèra' lambet kotangnga sè potè, ta' mon dârâ apèt lebur, Pak. Ghi. Mangkana kaulâ mator ghellâ' abinè ghâmpang sè berrâ' tanggung jawab panèka. Aromat binè nèka, Pak, ghi. Paham, Pak, ghi? Nah, pon. Tarètan kaulâ sè samè molja, dhâddhi sètan nèka. Mangkana kaulâ nèka ta' padâ bi' kèyaè sè laèn. Ghi, cangkolang, mon kèyaè sè laèn, cangkolang. Jâgâ sarèn, langsung ka jeddhing ngala' wudu. Alasanna ma' tangar. Ta' jhârâng kèyaè dhu-tondhu entar ka jeddhing, tagentos neng è jeddhing. Kan bânnya' kèyaè tagentos neng è jeddhing. Mon ghulâ enten, mon ghulâ toju' kadhâ', Pa', ècengka', ngènom bhiddhâng, aroko' ghulâ kadhâ', Pa'. Nèka mon kèyaè dhu embu aroko'. Aroko'. Karena sètan mon ka rèng aroko' tako', Pa'. Can sètan, "Wah, apoy ceppa' polè, engko' ta' ceppa'." Nah, tangar ghulâ ka jeddhing, tèra' jeddhing, Pa'. Èngghi. Nèka sè santa' ghellâ' tojjhuwân ka roko' ghi nèka, Pa', ghi. Kor jhâ' ram-haramaghi ghi, Pa', ghi. Empon, jhâ' wa-matowa sampèyan. Mon ram-ngaramaghi roko', APBN, Pa', anggaran pendapatan belanja negara, 75% dhâri cukai roko'. Mon èharamaghi bi' sampèyan, sè dhâddhi pegawai ghâjina haram kabbhi, ghuru, Pa'. Èngghi, lèbât è lorong nèka anggaran APBN haram nèka aspalan nèka, Pa'. Mangkana kè NU nèka ta' mo'-komo' fatwa haram karena melihat napa, maslahat bi' mafsadat. Mangkana jhâ' nèro wa-matowa. Ghi, Pa', ghi. Jhâ' haram-haramaghi. Ghi, Pa', ghi. Nèka pendukung nèka, pendukung ghulâ nèka, Pa', ghi. Mangkana ghulâ ghighi tadâ', ta' patè aghellâ' ghulâ, Pa', ghi. Jhâ' ghulâ sè kaghâlintongan polè ghi' hajji nèka. Ghi' ta' hajji nèka ghulâ nyoro hajji lambâ' nèka, Pa', ghi. Alhamdulillah, abit ta' tamangghi, sehat, alhamdulillah. Bilâ stroke sè berangkat hajji nèka. Kèng enten sampèyan berangkat dâteng Mekkah, insyaallah, èssa. Allahu Akbar. Terro lanjhâng omor sampèyan ghi, Pa', ghi. Ma'lè bisa aghâjâ' bi' ghulâ. Ghulâ kèyaè ta' resmi, ten, Pa'. Sabâ' tos ghâbâk, ghulâ jhâ' sakèng nganggep ta' ngormat sampèyan. Wallahi, ghulâ terro konjhângnga para' aos-kaos, songko' bâbâk rèng-mèrèng. Kèng insyaallah sampèyan ta' salaman ka ghulâ. Stres bâgi. Ghi. Sabiyasana pon dhâddhi orèng, ghi. Makè bâb napa sabiyasa. Ghi, abhâjâng, sabiyasa. Jhâreng Allah onèng sèra sampèyan, sèra ghulâ, Pa'. Nyè kadhâng orèng abhâjâng, ko' nako'è Pangèran kadhâng. Allah. Si, duduk emma' racan ghulâ. Sia. Allah, rara sabiyasa. Bâdâ sè sèpa' ya bisa ghi' ghulâ abhâjâng. Allah, pafèr nyut sè. Mon bâdâ sè sakè' dhâdhâ kènèng jengkol, napa ta' mengngè, Bapa'? La sabiyasa, pon. Ya, ya, Pangèran ta' bhuto ka ghulâ bi' empèyan nèka. Sè pentèng torè pato. Mon ka ghulâ sè pentèng odi' nè sanèka, Pa'. Bâktona alako, torè alako, ghi, Pa', ghi. Bâktona ibâdâ, ibâdâ. Ta' kala pentèng alako sareng ibâdâ, ghulâ matoro'a sè atarètan, sè atatangghâ pamapan. Karna ghulâ merasakan doktrin-doktrin kebencian. Mangkana dhâddhi ommat Islam jhâ' neng-ennengngan kadhibi', malè ta' bagaikan katta' dalam tempurung. Orèng nèka bi'-dhibi'ân, Pa', timbul rasa sok, Pa'. Sok alim, sok suci, sok pènter kadhibi', sèngghâ ta' ghâmpang, Pa', la'-nyala'aghi orèng laèn. Empon. Ètemmo salameddhâ ta' salameddhâ ghulâ bi' panjhennengngan, paghi', "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Mon pon ghulâ panjhennengngan maso' sowarghâ nèka ontong pon sanèka. Mon ghi' mangkèn makè kèyaè jhâ' mo'-mokomo', ustad jhâ' mo'-mokomo' padâ ta' ètemmo. Mangkana parlon sharing salang paènga' nèka parlon nga' nèka. Mangkana mon ghulâ sala paènga'. Ghi. Jhâ' ahli ngedhungengan tatangghâ. Makè celleng dâ' empèyan parèn-parènsa asojud, Pa', ghi. Burtas tabin parènsa abirit, kèng ghi' bluri ka tatangghâ, haram dâ' sowarghâna, Pa'. Inana apa bhâghâwan nè' sakonè', Pa'? Rèng Ghâlintongan ta' nèng mes-lemes ngalem rèng Ghâlintongan. Ghulâ kan pon lambâ' ka Ghâlintongan nèka. Paham, Pa', ghi? Pon. Dhâddhi nèka mosona sèttong napso, duwâ' sètan, tello' kabiyasaan. Lah, merubah mindset. Aduh, napa mindset? Ghi' kabiyasaan orèng nèka sulit, lah, Pa'. Cangkolang, padâ bi' orèng ahli ibâdâ. Ghuru mon ta' ibâdâ berrâ', ghuru, Pa'. Sanèka. Sabhâligghâ orèng mon ta' biyasa ibâdâ, paghi' ghun 3 mennit berrâ' rassana, enga' sè ghindhungè napa bugigghâ. Lho, mangkana solat bhendher kalakona 3 mennit, tapè dhâbuna Allah, "Wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquk." Ternyata solat nèka sarana kaangghuy matoron rejekkè sè bâdâ è langngè', Pa'. Sanèka. Mangkana jhâ' sakèng bân atoro' Kanjeng Nabi, ghi. Molaè omor 7 taon pon èajhârin asolat. Kaulâ sampè' abhuktè bân yakin kaulâ, Pa'. Barometer seseorang, okoranna orèng nèka è dhâlem hidup tergantung mapanna solatta, Pa'. Mon solatta mapan, yakin kaulâ makè ekonomina mapan, Pa'. Mon solatta mapan, yakin kaulâ sè atarètan, sè atatangghâ mapan. Karena è dhâlem solat nèka bânnè ghun urusan hablum minallah, bânnè ghun urusan Allahu Akbar. Buktèna sampèyan terakhir, "Assalamualaikum" ka kanan, "Assalamualaikum" ka kacèr. Nèka simbol damai bi' tatangghâ sè kanan, simbol damai tatangghâ bi' sè kacèr. Islam tidak menanam kebencian, tapi membawa misi kedamaian. Ngartè, Pak, bhunten kaulâ, Pak. Mangkana, mangkèn kan osom silaturahim, ghi, Pak, ghi? Sè èkoca' silaturahim nèka bânnè entar ka tarètan sè mapan. Èngghi. Panjhennengngan èkoca' silaturahim entar ka tarètan sè pegghâ'. Maaf, maaf, ghi, Pak, saporana kaulâ mè' sala cangkolang. Pegghâ' lantaran dhunnya, pegghâ' lantaran politik. Kadhâng bilâ kadhung bâji' ka tarètan, rèng Madhurâ kan andi' ca'-oca'an otabâ motto ca'na kana' mangkèn, "Ètèmbhâng mèra mata ango' potè tolang, ètèmbhâng abâ' malo ngo' matèya." Kadhung atokar bi' tarètan, Kristana, kota andi' tarètan dhunnya akhèrat. Jhâ' ngarep sowarghâ mon model nga' ghânèka odi', Pak. Saporana, jhâ' terrossaghi ètèmbhâng mèra mata ango' potè tolang. Dhâddhi sè èkoca' silaturahim nyabung ka tarètan sè pegghâ'. Paham, Pak, ghi? Nah, pon, padâ polè bâdâ ayat, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Nèka tafsirna sanèka, Pak. "Al-muhsinu ala man asa'a." Orang yang berbuat baik itu kepada orang yang berbuat jelek. Mon can peribahasa, air toba dibalas dengan air susu. Mon air susu dibalas dengan air susu, wajar. Cangkolang. Kaulâ bi' Kaji Hadi padâ mapan, èngghi. Kaulâ entar Kaji Hadi, Kaji Hadi. Nèka, Pak, ghuru bânnè berbuat baik. Tapè berbuat baik kepada orang yang berbuat jelek. Kan repot nèka, Pak. Nah, mon ta' kèng akhlak mapan kan ta' bisa. Nah, mangkana kaulâ bi' panjhennengngan èpakon bânnya'a conto ka Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi nèka mencontohi ka kaulâ panjhennengngan, bâdâ tatangghâna Kanjeng Nabi nèka, sakèng dhâri bâjâna ka Kanjeng Nabi, setiap ngimamana è masjid, Kanjeng Nabi ya mbâ' è attas tabun, cangkolang, Pak, surbanna nè ècopaè, Pak. Bânnè sakalè, ya, bân ngimamna. Kan mangkèn mapan Mekka, mon lambâ' wadin ghairi dzi zar'in, jhurâng sè tadâ' tamanna. Di tatangghâna sè bâji' neng attas tabun, sampon lèbât Kanjeng Nabi bâbâ, ècopaè kantor. Mon mangkèn jhâ' dhiyâ sanèka, Pak. Sakèra sagiman somot malang bâbâna èlong. Aora kabâ' asomsom tema atolang bhussè, can ghellâ' ètèmbhâng mèra mata ngo'. Ta' osa mon ka Kanjeng Nabi. Ngghi. Lah, du'a napa è bâkto ka'dinto? Rèngkes carèta, tatangghâ sè ngambâ' Kanjeng Nabi nyopaè. Kan tatangghâ kan makè ka ghulâ ta' lebur kabbhi, Pak. Iyâ, sè lebur ngalem, sè ta' lebur abâi ghâbây bhânta, kan sanèka. Jhâ' rèng-orèng nèka can ghellâ' ngobâ mindset, ngobâ kebiasaan sulit. Padâ bi' orèng biyasa abir-biran jhubâ'na tatangghâ. Ghuru cangkolang, ghulâ ghu mon ta' abir-bir jhubâ'na tatangghâ, cèlo' colon ghulâ, Pak. Ngghi, dinana pon sarkasan, ta' èonjhâng polè la jhâ' iyâ, Pak. Enten, ghulâ demi napa, Pak? Demi menjaga keutuhan umat. Demi Allah, ghulâ ta' terro lem ka alem, Pak. Tako' ghulâ umat Islam pecah. Mangkana sampèyan asholat èpakon parapet, barisanna pamapan. Nèka simbol ghulâ panjhennengngan ta' ghâmpang dipecah belah. Èngghi. Karena panjhennengngan tako' ta' bisa nguasain teknologi, mangkèn dunianya ampon dunia digital, Pak. Mon bilân perbedaan mazhab nèka ghun orèng-orèng sè onèng maca kètab, mangkèn pokon bisa neggu' Android, ta' jhârâng orèng mangkèn pegghâ' bi' ghuruna, Pak. Karena ta' siap ngadhebbhi situasi ghânèka. Lè, mangkana kaulâ panjhennengngan parlo banyak belajar. Lè, tatangghâ nèka sakè', Pak. Sakè', akhèrra Kanjeng Nabi marèksanè, "Dâ' emma orèng tatangghâ engko' sè biyasa tatemmo iko, Pak. Bânnè abâlâ sè nyobaè, Pak. Sè biyasa tatemmo bi' engko' ma' tadâ', lè." Ghi' tatangghâ sè onèng, sakè' ka'dinto Kanjeng Nabi. Adhu, takerjhât Kanjeng Nabi, Pak. Astagfirullahaladzim. Takerjhât Kanjeng Nabi. Coba bayangaghi. Ma' sakè'. Mon can rèng ghâlintongan dinah kennèng tola jârèya. Sedikit. Sampèyan kan ta' omesan, laèn ya bâsaghi bi' kaulâ, Pak, ghi. Ongghun mèyan kaulâ ghun tatemmo ghellâ' lèrèk ta' patè nyaman ka kaulâ mèyan, Pak, ghi. Terro ta' abit-abit, tegese pol. Enten kaulâ pindhâ ghi, Pak, ghi. Ka Gendhi', jhâu Gendhi' nèka. Ghi dâ' lao' kamma? Narokan kaulâ, Pak. Pong-pong baju ghi. Dâ' rèng ngondhâng gebdel-gebbel. Ngghi, pong-pong baju ro'-toro'aghi kadhâ' nèka. Pon tarètan kaulâ sè samè molja, Kanjeng Nabi nèka nyapot, Pak. Kanjeng Nabi nyapot. Bi' ngèbâ pir. Pon rèngkes carèta. Kanjeng Nabi entar cangkolang, Pak. Ana'na binè' neng è bâng-labâng sanèka. Kanjeng Nabi. Berka' ana', "Pak, Pak, Pak, Pak." "Apa?" "Bâdâ Muhammad ya entar dâ' enna', Pak." Takerjhât, Pak. "Adhu, pola kèng niyat males ka engko' Muhammad." Tako' pon, Pak. Sè nyoba'in bân arè ghâruwa, Pak, bân bâkto. "Dhu, mon pas Muhammad males ko' abhânta apa?" Can ghi' bhuru, sakèra saghimman songot malang bâbân èlong, mon abâ' parappa'na sehat kan, Pak. Èngghi napa bhunten, Pak? Tapè mon parappa'na ghering makè, Pak, sakèra songotta ghun sè karondhâng, Pak. Jhâ' la pola, tako'. Allahu Akbar. Nèka conto, ghi, conto. Akhèrra Kanjeng Nabi maso'. "Enjâ', Kè'." Sih, bâdâ Kè' nèka. "Ko' ta' niyat males ka bâ'en, ko' kerrong abit ta' tatemmo bi' bâ'en. Mangkana bâ'en ngèdhing kabhâr ko' sakè', can. Arè ko' ngèbâ pir, coba' ra, dhâ'âr rèya pola dhâddhi bârâssa bâ'en." Subhanallah. Ngeddhi, Pak. Empèyan sè maca shalawat bâkto. Maca sallallahu alaihi wa, Allahumma shalli shalatan kamilatan, kadhâng teker sala, Allahumma shalli shalatan Kalimantan Selatan. Sap-nyapsap la terro tekka' hajat. Cinta ka Kanjeng Nabi, cinta, ya cinta napa na gini. Ghi, maca shalawat karena terro tekka' hajat, masa cinta gini, Pak. Iya. Mon terro maca shalawat ka Kanjeng Nabi nèka sè sobung tendensi napa? "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu." Mon shalawat nariyah kan kudu bil hawaij juga. Ghi terro tekka' hajat. Pon, mari ta' sap-nyapsap, Pak. Orèng sè asalla bâji' total, Pak. Coba bayangaghi. Mon ta' kèng dhâri bâji'en, Pak. Bân bângal, kan èngghi. Cangkolang, sampè' nyobain ka Kanjeng Nabi. Subhan. Bâji' sara nè. Tapè dâ' remma, Muhammad, ya. Tang eppa' bi' tang embu' rè ghi' dâ'-dâ'enna', Muhammad. Dâ' nyapot ka engko'. Tatangghâ semma' ghi' dâ' nyapot. Ma' orèng sè palèng èkabâji'in bi' engko' ma' dhâddhi bâ'en nyapot kaadâ', Muhammad. Berarti engko' rè korban hoax. Sih, mangkèn kan bâdâ hoax, berita bohong, Pak. Ghi. Berarti engko' rè korban fitnah. Sèngghâ engko' rè bâji' ka bâ'en. Enga' rèya, ternyata enga' rèya bân akhlakka Muhammad. Dâ' remma, Pak? Saksènè Muhammad, ghân sè tako' ngakonè, mon tadâ' Pangèran angèng Allah, bân ko' yakin mon bâ'en rèya betul-betul utusanna Allah. Maso' Islam karena kelembutan hati, bânnè wat-maghâwat, Pak. Syirik bid'ah sih, ngala' sè nyaman. Islam ini butuh kelembutan. "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min haulik." Dengan rahmat dari Allah, sehingga bân lemah lembut atèna bân Muhammad, jhâ' sakèng bân ngajhâk orèng kasar. "Lanfaddu min haulik," buru bân ta' kèra èkendhâ'i bi' tatangghâna bân. Dhâddhi, mon dhâddhi pemimpin harus punya kelembutan hati. Ya, belajar, ghi, Pak, ghi. Bagi ghulâ mon èalem pèra', kan sè nèka mon èkoca'èn bhâghâl. Sè èkoca' ikhlas nèka, Pak, èalem biyasa, èkoca'èn biyasa. Berarti mon sampèyan èalem ghi' lèng-matèlèng, bu, jhâ' engko', Pak. Berarti ta' ikhlas sampèyan. Sèra bhâi, kèyaè, ustad. Mon ghi' lebur lem-malem, ta' ikhlas, ustad. Ngghi. Dinah bân kala tarèk wi ghellâ' ghi. Kèng mon sampèyan jhâ' ro-nèro cangkolang ka kèyaè, sampèyan bânnè kèyaè kènèng tola. Mon ghulâ padâ kèyaè, napa ghi? Ya, dinah kèrèmè tola, kèrèm nèka bi' ghulâ. Ghulâ bânnya' mon tola nèka. Maksod sharing salang paènga' ghi. Makè kèyaè kan manossa biyasa. Harus paènga', ustad paènga'. Sanèka. Ghulâ malem konjhângan è daerah Silo, paènga' tat ustad paènga', sènga' tat. Empèyan nèka morok santrè, jhâ' adhudingan ghu sè kacèr. Empèyan èolok ustad karana empèyan andi' santrè. Empèyan mon ta' andi' santrè, ta' kèra èolok ustad empèyan kabbhi. Èngghi, Pak, billahi nèka, Pak. Ghulâ nèka mon marè morok, ghi, marè morok kan santrè ngajhi sanèka, Pak. Polè empèyan po-seppo, Pak. Ghulâ neng è adâ'na santrè nondhu' ghulâ, Pak. Marè ngajhi, nondhu'. Dâ' remma mon kèyaè nondhu', santrèna napa ta' lebbi nondhu'? Kaulâ sè toro' bhunten rèng Ghlintongan. Can rèng Ghlintongan mon kèyaèna akemmè manjheng, santrèna akemmè buru kan sanèka. Berarti kèyaè harus menjadi contoh terbaik untuk santrè. Enga' sè ta' nyaman ghellâ' bân ka kaulâ, Pak. Torè demi keselamatan bersama. Mon kaulâ sala, pènga', ngghi. Kaulâ siap èpènga', ngghi. Nah, tarètan kaulâ sè sami molja, dhâddhi poinna odi' nèka, ngghi. Bâktona alako torè alako, bâktona ibâdâ ibâdâ. Mon èghâbây jangka panjang, Pak, alako ghâbây sangona odi', ibâdâ ghâbây sangona matè. Mon èghâbây jangka pendek, alako ghâbây kepentingan jasmani, bhâdhân sè paddhâng kaangghuy adhâ'âr, ibâdâ ghâbây kepentingan ruhani. Jasmani bi' ruhani mon ta' imbang, sulit sampèyan bahagia, Pak. Mon mobil mewah kelas Jember bân Tebes nèka, Toyota Alphard sè tipe Vellfire, Pak. Nèka règhâna 1 miliar 200 juta, Pak. Mon tokona. Makè la mobil mewah, Pak. Ban kanan bi' ban kacèr ta' imbang, Pak. Cangkolang, bâ' saya tompa'na, Pak. Padahal mobil larang, pon, 1 miliar 200 juta. Tapè ban kanan bi' ban kacèr ta' imbang. Ta' kèra nyaman tompa'na. Dhigghâl ma' rumah bagaikan istana. Lakè ghântheng bagaikan Arjuna. Binè raddhin bagaikan Madonna. Jasmani bi' rohani ta' imbang. Enga' buna, Pak. Èngghi napa bhunten? Mangan odi' jhâ' salalu menghayal. Legghân roma ta' menjamin legghân dâdâ. Copè'en roma ta' menjamin copè'en dâdâ. Empèyan jhâ' takerjhât ngadhebbhin rèng soghi. Jhâ' takerjhât. Orèng soghi belum tentu bhunga. Mon ghi' ta' paham empèyan odi' nè padâ bi' èbher, mara la. Nèka cè' nyaman sakalè ghulâ bi' empèyan nèka, Pak. Èngghi, mon ghi' ta' manang ngèdingngaghi mandhâr bâdâ entar bengko, man haram ta' ètemmon bi' ghulâ, Pak. Torè, èpanyaman bi' ghulâ, pon. Odi' nèka padâna bi' èbher. Cangkolang, ghi, Pak, ghi? Adhâ'âr duduwâ' bi' lop-kolop, èbher mendukung, nè'mat ta' nè'mat, Pak? Nè'mat. Sabhâligghâ, mon pon ta' èpabhunga bi' Allah, Pak, padâ bi' orèng ta' nyaman èbher. Dinah ma' satè lang-malang. Ko' ajâm, rawon, kari, soto, bakso, napa polè? Rojhâk. Sabâ' è adâ'ân pon, kèng èbher ècabut bi' Allah, bisa menikmati hidangan sè bâdâ. Lho, nèka parlona ibâdâ neng kanto rahasiana, Pak. Dhâddhi, napa, Pak? Alako kaangghuy jasmani bhâdhân sè paddhâng, ibâdâ ghâbây rohani sè ta' paddhâng. Ngoddi mon malem sampèyan maca Qur'an. Mon ta' onèng, maca sorat Ikhlas. Ta' onèng bângka bhâi, sampèyan, Pak. Masa sorat Ikhlas kan, sampèyan ghi' ta' tao. Kan sèrè ghellum, sampèyan, nèka, Pak, ghi. Jhâ' rèng bâng-labâng orèng bânnè Qur'an, eccos sè bânnya', Pak. Èsoro ta' sompek, èsompek. San sompek entar ka dhukon, jhâ' dhukonna sompek kèya, Pak. Ghi, mon ka ghulâ pacakang alako to sap-nyapsap, nop-ngènop è Cerron, nop-ngènop è Banyuwangi. Ètèmbhâng ghibâ sap-nyapsap ongkos ghâbây bherrâs kan ngebbhul to, Bang, sampèyan, Pak. Ghi, ghulâ enten, tangghâl sanapa ghulâ entar ka Wali Lima. Kèng ghulâ mon entar ka rèng wali, ghighiri kadâ' bi' ghulâ. Bâ'na entar ka Wali Songo, ko' bi' ghulâ. Ko' bâ'na apa? Paèsna jhâ' bân ta' ètemmo è kobhurân, ko' bi' ghulâ. Jadi sala, mon rèng wali roma ghellâ' ta' èdu'aaghi bâ'na maso' sowarghâ. Jhâ' bân wapatèyahin malè maso' sowarghâ. Ko' coba ghulâ, Pak. Sala ghulâ ghi, Pak? Sala ghi? Bhunten, ta' sala ghi, Pak? Entar ka sè jhâu, jhâ' ta' ètemmo peddhâng. Èngghi, mangkana mon kaèt ghulâ nèka, malè tadâ' yang dirugikan bi' ceramah ghulâ, torè. Sè penting bâktona alako, torè alako, bâktona ibâdâ, otabâ sanèka, Pak, malè ghâbây pang-ghâmpang, malè enga' sampèyan. Lakona lakonè, opana opènè, kennengnganna kennengngè. Lakon sampèyan napa lakonè? Ta' osa bu'-sibuk mèkkèrè lakon orèng. Bân alako nèka kodhu tekkon. Bâdâ dhâbu, "Idza kunta fi amrin fakun fihi." Alako napa mon ètekkonin, insyaallah berhasil, Pak. Ghi, kor jhâ' su-susu. Orèng mangkèn kan maunya serba instan. Ta' endâ' alako mellas, tapè terro soghi. Èkamma bâdâ carèta. Terro soghi, ghu lagghu kong-jhurukongan. Iyâ, dâ' carètana, Pak. Jhâ' sakèng bâdâ bâkto ghulâ abahas gundul-gundul pacul, coma bâkto ta' nodot, Pak. Èngghi. Pon. Opana opènè, andi' panghasilan jhâ' ros-bhoros. Karna dhunnya nèka, Pak, mon ta' èbhârengngè akhlak, ngèbâ sombong, Pak. Tafakhurum fil amwali wal aulad, ada kecenderungan dhunnya nèka ngèbâ sombong. Mon ta' èbhârengngè akhlak. Orèng nèka kan bhidhi. Terutama binè'an, mon binè'an Dombos nèka. Mon andi' kalong anyar, tatangghâna ta' nèng sè ta' tao, Pak. Biyasana ngangghuy kalambhi sè peddhâng dhâri. Si, ma'lè temmo jhâ' andi' kalong. Santom pas ajâlbâbhân, Pak. Bhidhi. Empon, jhâ'. Sokkorè sampèyan èberri' rejekkè bi' Allah, ghi, Pak, ghi? So, alhamdulillah. Nè'mat nèka mon terro ta' èlang, sampèyan maca, "Bismillahi masyaallah, la quwwata illa billah." Dhâddhi, sampèyan saompamana entar ka sahabân mapan, masyaallah, la quwwata illa billah. Jhâ' alem, Pak. Huh, tentang padâ papan satèya. Molaè budhâk, bhâkal tompes sampèyan nèka, pon. Empon, masyaallah, la quwwata illa billah. Bâdâ èlmona kabbhi, Pak, ghi. Nah, pas kennengnganna, kennengngè. Mon bânnè kennengnganna, jhâ' kennengngè. Rèng ghâlintongan kan pèra' tao anilai, kan. Mon pas bâdâ pidato kèya ta' nyaman, bi' nyambi, bi' ta' nyaman ghellâ' kèya rèya. Dâri dimma rèya? Ngèddhina pidato tè, bi' terros 5 mennit ghuru nyoba sampèyan ghuru toju' ngènè, Pak. Ko' katoju'na ghulâ kennengngè sampèyan torè. Apa jhâ' ala pola. Ta' ghâgghâr mik nèka bocor, Pak. Mangkana ghulâ ghellâ' bâk ngètèk nèka. Bânnè pas langsung nyaman nèko situasi kadâ'. Sampèyan ta' patè ngampèr ghellâ' pèkkèrra, Pak, ya, sampèyan. Èngghi napa bhunten, Pak? Mara bhâjujur moso ghulâ, Pak, ghi. Mangkana nèka. Dhâddhi, oh, napa, Pak? Napa? Lakona lakonè, opana opènè, kennengnganna kennengngè. Ta' osa ro-ro mèkkèrè lakona orèng. Ta' osa solap bâdâ orèng soghi. Dhâddhi, can ghellâ' bâktona alako torè alako, bâktona ibâdâ torè ibâdâ. Sè atarètan, sè atatangghâ pamapan, carana dâ' remma, yuk kita saling menghormati. Kita harus, napa? Kita menghormati kelebihan orang lain, dan kita harus sadar akan kekurangan diri sendiri. Mangkana mon sampèyan lebur sè atarètan, sè atatangghâ, san matè kesan indah tertanam. Ghi, Pak, ghi? Huh, mon ghi' bâdâ jennata ano. Jadi kesan indah yang tertanam. Can pantun Melayu neng sinetron Siti Nurbaya, "Pulau Pandan jauh di tengah, di balik pulau angsa dua, hancur badan dikandung tanah, budi yang baik terkenang jua." Buah rambutan, buah durian, buah pepaya, buah semangka. Ghânèka nyaman buwâ'-buwâ'ân, gitu, Pak. Bocce ghulâ ngobâs ghimèn, Pak, ghi. Ghi. Sanè, iyâ, bhuto ka pantun, kok sila pantun. Nah, mula sanè, ghi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.